külapood on sinu ees, sinu kõrva augus ees. Räägime, kas kaamera filmib juba Karl või ei? Sinu pool on üks punane tuluk on näha seal. Roheline tuluk on näha. Ma panin oma arust rekord. Aga ma lähen kontrolli üle. Arda, sa võib ka kollan olla. Võimalus till välja võtta. Anna jah, sul värvipime. Muidugi küsisin värvipimedalt rohelise ja punase kohta. Väga tundlik. Aga siis kus veel sa tead, et see roheline on? Ma näen osusid arve. On jah, aga rekke on ülevalle. Ei, aga mul on punane tuli. Super. Mis värve sa ei näe nagu korralikult värvi? Sõttes värvime, mis värvid sul on nagu see segadus? Kas on see klassikaline punane ja roheline või on nagu mingisugune üldine? Mul ongi see kõige tavalisem, see üldine, mis kõige rohkem on meeldan. See, millega autolube ei saa, on ju juhilube? Ei saa, värvimedud, Nõukogude Liidus on, oli see, et ei saa. Nüüd Eesti Vabariigi. Okei, no jah. Ma saan, et sa mind teitisid praegu. Pani mul ajastu külge. Ta tuleb, kohe hakkab solvama siin. Ai, kule vana ei saa, Nõukogude Liidus oli see asi nagu. Sa üldse seda monsterit tohid juhu. Jah. Okei. Nii ta väidab mulle. Nii. Aga kus on siis, et kas see nagu, näiteks, et kui keegi ütleb punane, siis sul ei ole nagu aimugi, mis toon see on või nagu... Mul on raskusi eristamisega, et ma olen nagu, kui tavaline inimene näeb 8 erinevat tooni, siis ma olen näiteks 2. Et ma näen värve, aga ma näen nagu vähem, kui sa saad aru. Ta näeb nagu paari värvi tugevamalt, mis see nagu siis võtab teised üle, nagu ma aru saan. See on nagu ühes olukorras, et sa näed, et mingi siin pigem punane, siis teises olukorras pigem roheline. Ma mõtlen, et mul oleks pigem seda, et kui midagi on roheline, siis on nagu rohkem pruun. See oli vist, see testid on ka see, et sul ongi, sul on sellised, see ei ole lihtsalt nagu tugevalt, kui on väga tugeval erinev värvi erinevus, siis sa lihtsalt aru, et on värvi erinevus ju, eks? Ja noh, et vahepeale, mis toonid need on, aga mõnes mõttes sa saad aru, et on erinevat nagu mingit värvi on, ja sest see minu mõelest see tava, see test ongi see, et sul on need veits juksed natuke teist tooni mummukased peidetud sinna keskele ära, et sa ei saa nagu neid. Jah, sest mõtled näiteks see üks huvitav, et ütleme, et kui sa oled eluaeg näinud ainult, kui sa näeksid mingil põhjusel ainult mustvalget, ja siis keegi ütleks sulle, et see on sinine värv, et siis sul ei oleks nagu vist idee poolest, et see aimugi, et milline see oleks. Mul oli see probleem World of Warcraftis. Meil oli üks värvipime, kes oligi niimoodi, et tema nägi must valget maailma. Tal oli see full see monokroom ja mida, mis õige see... Jah, monokroom, jah. Ja siis, aga tal on ikka load, kui ma hakkan mõtlema, aga see oli Suurbritannia, ma mõtlesin, et seal nagu nii reeglid ei ole. Ja siis temaga oligi see, et tihti peale oli see, et bossi taktikat karjuti, et mine sinna sinise peale ja siis see sinise pealt nüüd kollasele või mis iganes. Ja siis minu raid leader ajal läks kvaliteet sellepärast paremaks ja ma sain aru, et aha, inimesed näevad, ei näe nagu, ei registreerid neid värve tihti peale. Ja siis ma ütleme, mine ruudu peale, mine tähe peale, mine kolmnurga peale, nagu, et noh, me vahetseme, need olid kõik värvilised erinevad sümbolikud, mis nagu märgid olid, aga enamus ütlesid lihtsalt värvi järgi, sest see tundus nagu loogilisem ja siis me hakkasime ütlema selle kuju järgi äkiselt kõik see palju paremini aru, et mis toimub, et see on sõike väike huvitav sõike lükke. Ah, sa nägid seda klippi, kus üks paks World of Warcrafti streamerist püksisitud või? Kas sa mõtled juuslikult? Mitte sina. Ei, ma mõtlesin seda, mis see multikas oli. Ai, see on mingi hiljuti, mingi päris tüüp. South Parkis oli see episood, kus Cartman, no see oli tehti World of Warcraft episood, ja siis Cartmanil ema tuli reidi ajal nagu hoidi sämbrit ja Cartman situ sämbrit. See oli nüüd juhtus see päriselt. Ja siis ta ütles nagu, et fuck. I forgot to make a healing stone. Aha. Et see ei olnud, kui ta on nagu probleem esimene. See ei olnud. No jah. Probleem lahendatud.
Henry Cavill peaaegu jäi Supermani rolli silma, sest ta situs püksi auditionil. Ei, ta peaaegu jäi auditionil ei läinud. No, et, nagu, et me ei tea, kas see on see suund, mida me tahame. Sest ta oli World of Warcrafti reidis ja peaaegu unustas minna sinna. Yeah. Ei, kas ta oli olnud see, et ta ei võtnud alguses kõnet vastu ja siis helistas tagasi? No, mingi asja tõele oli hästi sükkene. Aga minu mõelest oli see, et jah, ei ta sõnud peaaegu seda. Ja. Kui sa tead täpsemalt, see on palju parem. Sest ma tean umbes. Ja ei, ma olen seda lugu kuulnud okay. Paare korda. Ma olen kuulnud kedagi sellest rääkimas. Nagu ma kuulsin pubis sellest põhimõtteliselt on minu see nagu tase. Ei, ma vaatasin Henry seda intervjuud siis seal. Ta rääkis, et ta lihtsalt ignoreeris kõneti siis pärast helistas tagasi. Okei, okay, ma ei suudaks kõneti ignoreerida. Ma ei tea, veidra on kõneti ignoreerida. Keegi helistab. Ma isegi vastan... nendele, ma näen numbris, ma tean juba, et ta tahab mulle midagi spam. Müüa, vaata, spämmi ja ma olen nagu, halloo! Ja nad on, ma olen alati üli rõõmselt ja see, nad ei ole harju. Nad on juba, kas teil on aega? Mul on teie jaoks alati aega. Seda kõne lindistatakse, ma loodan küll, jah. Ja kas sa lähed nagu täiesti lõpuni ka, et tellidki neid asju, mida nad annab panga andmeid? Ma olen siin, kui ma lasen neile ära rääkida, mis nad tahavad ja siis mõtlen, ma põhimõtteliselt ei osta telefoni teel mitte midagi, nii et ärme üksteise aega rohkem raiska. Aitäh teile kõnest, kõik head. Ja siis panen ära lihtsalt. Aga ma nagu veits aega nagu liidin neid on. Et nad on nagu juba, oh, siit noh, saab on ju. Yeah. Ma olen neil põhimõtteliselt kõvaks ära ja siis lähen Blue Ballsiga, et annad siin. Mis on veits mund, ma tean, sest see on sitte, aga noh, võtse ka nad uu. Ma olen halb inimene. Aga no, ma mõtlen, kas ma peaks episoodi alguse ka vist tegema ära. Siis räägime, kes meil siin üldse stuudios on. Sest meid hiljuti alles üleeile käisime Arukülas ja siis arvati, et Martin on mu poeg. Karina kohalik oli ja veel nagu miks mitte, matemaatiliselt ju nagu make sense ja mingisugune juba siis sarnasus ka on olemas, sest ta küsis, et noh, juba noorelt õpetad välja või mõtlesin, noh jah, noh, mõtlesin, noh, stand-upi mõttes vaatada, mõtlesin, noh, poeg on ja siis see oli ikka, see eks naisel oli vaja ka nagu oma asju teha see oli see, poisi tööle kaasa noh põhimõtteliselt, jah alimente sa ei maksa, ei hoolitse tema eest võta kordki vastutus, veeda aega oma pojaga, mina ei saa ka kogu aeg. Võta ta kaasa oma sinna mingi klounaadile. Stand-upid pärast mind maha jättiski võtta. Yeah. Ja siis nüüd jävin. Ja nüüd hakkab vaata pois ka tegema. Ja siis on, siis ta nagu vihkab mind veel rohkem. Yeah. Näin oli jah, et sa veedad rohkem aega Sandriga kui minuga. Tööd on palju kullakene. Mida sa muidu panen leiva laual? Mis tööte seal teete seal Sandri juures? Ainult mingid instapildid üksteise kaisust. Mulli valmis mingid. No jah, aga see on osa tehes, kallis, saad sa aru või? Social medias peab olema present. Ma pean tegema neid pilte, kus ma alasti olema saunas. Koos kojame käes kinni. See on lihtsalt osa selle. Nii, aga... Nagu külapoe müüja on vaikselt ja rahulikult jõudnudki siis kohaliku ajakultuurikeskusse, et veeta seal oma lähedastega tore isadepäeva üritus. Noh, isadepäev küll ei ole, aga see on vanemate ja nooremate generatsioonide siukene. Päev ikka vanavanematega käia ja siukene. Ja läks seda vaatama, et seal siis natukene saatuse klögi ja muid asju tarbida sellepärast, et juba on ka jõulud lähedal, oleme ausad. Ja niimoodi heas meeleolus tänane episood algabki, nagu mina olen ikka, Karl-Lari Varma, minuga siin stuudiust nagu ikka, Ardo Asperg. Ja meie tänane külaline on Martin Levo. Tere hei hopsti sulle. Karli sohipoeg. Ja minu sohipoeg. Kas sina ütlesid, mis sa tahad teada, kas ma teen laivis ka päriselt neid introid? Jah, ma teen laivis introid. Ei olnud mina. Ei olnud sina väga. Keegi ütles, et ta tahab näha, kas on päris. Võtta, aga mis siis keegi mõtles, et sa nagu pärast kuidagi editid selle sinna sisse? Ja mul on mingi ette kirjutatud ja
valmis nagu , aga no saate kvaliteedist aru , et see on ju pask . ja meil on Q-kaardidega on tegelikult seal , meil on palgatud eraldi inimene aga jah , täna on siis meiega Martin Levo , alustas stand-up'iga hiljuti , nüüd on juba Sandri tuuril soojendamas kaasas , oleme ühe show koos teinud , aga ja mõtlesin , et räägiks natukene , nagu me ikka teeme , siukene uuemate koomikutega ka , et kust algus pihta sai ja miks teed ja siuke värk . ma küsingi sinu käest sellise traditsioonilise esimese küsimuse , et mis oli sinu esimene kokkupuude stand-up'iga ? kas siis eesti või ingliskeelne vahet ei ole ? Nagu te teate , siis T2 siis , et minu isa tegi siis kunagi Comedy Estoniale neid videosid , filmis Sandri esimesed 3 spetsialit , kui ma ei eksi . ühe aga Ari oma , seda ma tean . jajah . aga sellest me ei räägi . jaa , ei . ei , ma isalt küsisin ka selle kadunud plaani kohta ja siis ta ütles , et te tahtsite , et nagu keegi Matilde monteeriks , vaata . ja siis mu isa andis nagu talle kõik need videod üle . Mina sellest ei tea , seal võis olla nii palju lülisid , mis valesti läks vahepeal , sest tol ajal ma , noh , töötajad vahetusid , kõik värk , draama suur nagu ikka . nii et jah , ma , noh , pluss Harri Orgunn on Harri Orgunn . aga jah , nii et sul isa siis kadunud plaani , mis kadunud plaani , mis osa pealkiri kadunud plaani ja mis teed . aga jah , esimesed 3 jah , filmis tema . ja siis ta võttis mind Sandri 3. tunni , mis siis filmiti Vanemus ja väikses majas . mäletan , jaa . ja siis seal ma istusin backstage'is Sandriga koos . ja siis Sander rääkis nalja ja siis ma arvasin , et ta oli kõige naljakam mees , keda ma elus nagu näinud olen . ja nüüd sa teed talle soo , jah ? sa istud ka tema käest backstage'is , jah ? Ja nüüd , noh , muidugi nüüd ta enam ei tee nalja , nüüd ta on kuskil laua all magab . enne show'sid , ma nägin seda pilti , kus te olite vist , see oli vist Kuressaare show . Te pidite hommikul minema sinna ka , see oli niimoodi , et noh , praamid olid ära olnud , nad pidid hommikul ka 10 praamiga minema , noh , oled seal , veedad terve päeva , väike tudu enne show'd . ja Sander oli mingi terve pidu ka pannud . jah , täpselt  nii et ma nägin jah , Dan vist tegi selle pildi , kus sina olid diivani peal pika ära , aga Sander oli full no hobo mode seal kuskil all , see pusa peal . siis Dan luges meile see , oot , mis ta nimi oli , see McDonald . Ronald McDonald . ei , mitte . McDonald'i McDonald . see koomik , see . Norm . jah , Norm McDonaldi raamatut . aa , okei okay. . Luges nagu unejuttu aga siis sealt tuli see , et said nagu koomikupisku külge ja siis millal sa otsustasid , et seda lihtsalt mitte päris , sa küsisid , kus esimene kogemus on ma ei teagi , ma Comedy Estonia Youtube'ist vaatasin neid klippe hästi palju ja siis ma mõtlesin , et võin ise ka teha või noh , nagu ma tahaks ise proovida jaa , see on , kuidas ma ütlen parem sõnastus , kui teed , no ma võin ju ise ka . ma saan muidugi paremini hakkama . ei no ma ei . ja ei , see , ma mõistan , aga okei okay, , cool . ja sa oled mingisugune alla 2 aasta teinud , 2 aastat umbes vist või ? aasta ? jah , alla 2 aasta jah . aasta , jah , mingi 3 kuud või noh . oleneb , kuidas mõõta , kas sellest ajast , kus ma olen aktiivselt teinud või esimesest . No eks ta on esimene ja see aktiivsus on tavaliselt erinev . et kõigepealt teed nagu 2 tükki ja siis vaatad , kas üldse meeldima hakkab ja siis hakkad nagu grindima . et kust umbes aasta , see on päris hea tegelikult jõuda tuurile soojendama . ja see näitab seda Eesti komöödiaturgu , kus , kui sul on noh . no kui ma vaevu suudan . jah , vaevu , jah  vaevu suudan inimesed naerma panna , siis ma saan nagu tuurile . no jah , selles mõttes , et see tähendab seda , et su tase on kõrge . no see vaevu , vaata . Fringe'i kohta öeldakse , et mild chuckle on industry standard . noh , et kui sa saad sealt nagu sellest natukene vahepeal kõrgema , siis sa ei pea järjepidevalt seda isegi tegema . et sulle antakse rohkem võimalusi  no kuidas see aasta või , noh , umbes aasta , kuidas see on olnud , kas see on nagu
olnud selline, nagu sa eeldasid, ootasid või ületanud ootasi või läinud lati alt läbi või nagu sa näed, et tegelikult kõik need koomikud on sellised suht suvajorsid, vaata. Ma ei tea, täpsusta küsimust, ma ei oska väga... Et... No, ma ei tea, kas sul enne oli nagu mingi kujutluspilt sellest, milline on komedi tegemine, nagu, et võibolla mingid illusioonid ja siis sa tegelikult saad aru, et see on tegelikult palju selline tavalisem, kui ta tundus, et ei ole nii glamuurne või ma ei tea, kas sul oli üldse mingi eelarvamus, mingi eelarvamus nagu hea või halb, et kuidas see nagu päris eluga võrreldes on? Ma ei tea, väga nagu eelarvamust ei olnud. Ma arvan, et backstage'is tehakse rohkem nagu nalja. Yeah. Pannakse põid rohkem, aga Sander lihtsalt mõnitab. Ei, tegelikult ta lihtsalt nagu õpetab. Jah. See oleneb ka kellega backstage'is on. Kui sa oled märganud, siis kui mina ja Sander on, me räägime äri asju backstage'is. Ja kui Sander ja Tänn on backstage'is, siis on te dünaamik natuke teine. Aga jah, võibolla jah, open mic'idel on ka see, et ei ole tegelikult nii palju sellist aasimisest, kõik on nagu mures rohkem oma seti pärast ja oma peas kinni enne kui lavale meil lähvad, et kui nad on laval ära käinud, siis nad on natuke vabamad ja juba räägivad rohkem. See on võibolla jah, rohkem nagu, eriti võibolla jah, mingi tuuridel vaata, kus te nagu ööbite ka mingi pärast jõud kuskile, siis on nüüd see pärast jõud häng, et see on nüüd vabamas vormis. Aga kui ööbimist ka ei ole, siis on lihtsalt autos ja tagasi võtta, et siis on ka nagu vähem seda asja. Et autos tegelikult räägitakse enamus asjad selgeks ära, mis on vaja rääkida. Jah, on saanud Weinbergiga väga palju autos istuda, rääkida. Jah, ma eeldan, et põhiliselt kuulata. Jah. No ma ei tea, ma ei ole midagi öelda. Tänni puhul on... See timada sisse. Kui ta laseb kellegi teisi rääkida, siis see on see hetk, kus tal on hapnik nii otsas, et ta peab hingama. Nii et sa tead nagu kõike mingit klatši asju, kõike backstorysid, mis Comedy Estonias on aegad jooksul toimunud. Jah, või noh. See, mis podcastides on räägitud seda, seda ma tean. Aga midagi juurde lisa, nüüd noh, ma mõtlen siin Tänni jutudest ja niimoodi, et kogu pilt on koos nüüd ja nagu kõik need puuduvad pusletükid on nagu üles leitud. Jah. Tänni hinge, see on nagu Tänni hinge elu spetsiaalist. Väga palju tema probleemide kohta. Jah. Ja järgmine set ongi lihtsalt nagu Tänni probleemidest tal. Jah. Okei, cool. Ja kuidas on olnud nüüd Siamani, noh nii sa teed, et sa natuke suuremaid labu saanud, natuke lavasid saanud teha, et enne oli ikkagi, et noh, open mic'i lavad on sellised väiksema publiku niimoodi, kui nüüd teatud, et kuidas see erinevus on teha, oled sa tunnud ka mingit erinevust? Ma arvan, et see teatri inimesed on nagu vähem teadlikud stand-upi kohta, kui need, kes nagu open mic'il käivad, ja siis nagu... Ja reaktsioonid, et ma olen nagu tähele pannud, et minu naljad nagu töötavad rohkem minu vanuste peal, kui nagu vanemate inimeste peal. Jaa, ja siis nagu osades kohtades saavad nagu nali, mis ma eeldan, et saab ülikõva reaktsiooni, nagu väga väikse reaktsiooni ja siis väike, nagu mis ma arvan, et on halvem, siis saab nagu aplausi vahepeal isegi. Ja seda küll, et see on, nagu, on väga teised. See on nagu väga veider, vaata. Ja võrreldes jah, mingisuguse open mic, kus sul on sama publik tihti peale samas venues, kes ongi kogu aeg teavad stand-upi kohta niimoodi. See on inimesed, kes tulevad teatrisse korra kaks võibolla on näinud heal juhul varem mingisugus kas Sanderi showd või Mikkel või Ardo showd on ja või on käinud korra kuskil sügistuuril. Aga nüüd jah, väga teistsugused reaktsioonid, väga teine ootus ka. Nad ei teagi võibolla, mida nii oodata. Sa väga vist ropenda ka, eks ole? Seda, mis ma Sandril soojadan. Või noh, jah, ropsõnu vist ei olegi. Jah, et no, seal ongi teatripublikud pigem tõmmuvad ropuste peale natuke rohkem tagasi ja teevad niimoodi kui open mic'idel. See on ka selline huvitav fenomen, ma olen avastanud. Jah, aga mis sul nagu palju showsid nagu Sandri tuuril praegu teinud oled? Praegu olen teinud
midagi 4 või 5. Jah. Yeah. Ja mis sul mingi lemmik on olnud sealt? Nagu kõige lahedam kogemus? Ma arvan, et kas Endla või Vene kultuurikeskus. Mm. No mõlemad on väga head ruumid. Kõige suuremad, mis ma olen teinud ka. Ja. 500-600. No jah, Vene kultuurikeskuses suuremat on raske Eestis teha mõnes mõttes stand-upi maastikul, et siis sa juba teed kas mingisugust, noh, jah, olgi Aleks elad ja siuksed, aga seda nagu me tihti ei tee. See on rohkem to prove a point, kui selleks, et nagu sa tuurial ei tee, sest see ei ole lihtsalt mõtet rahaliselt. Mm-hmm. No mingisugune, jah, mis iganest Saku Suurhall nüüd nimega on mingisugune Olibet Areena ja no seal see eks siis Saku Suurhall, see mis ma tahtsin öelda. Ma arvan, et see võiks nagu bitina välja rentida pigem. Yeah. Mingi... ei, ma olen mõelnud, et kui ma mingi ülikooli lõpetan, siis kogun väga palju raha, et siis mingi päevaks välja rentida, siis teen oma tunni seal vaata. Yeah. Sa pead väga palju kogu, see on absurdselt. Ma tean, et mingi 10 000 ei ole. Rohkem vist. Rohkem ikka, ja. Peaks olema küll vist. No see on selline... Tegid ju Eurovisiooni seal kunagi on ju. Jah. No ma tean seda, et osad kurdavad, seda on kurtunud mulle seda, et nad teevad, isegi kui sul on sponsorid taga ja sa teed 50-eurose pileti, siis sa enam vähem ei jää miinusesse. See nagu kasumit ei teeni selle ürituse pealt. Ah, see ei olnudki mõte. Jah. See oli lihtsalt nagu nii suurt ruumi taha. See oleks päris lahe, jah. See on päris naljakas. Sa saad mingid asjerid ka nagu palgata, kes juhatavad rahva just, et sul on nagu terve, noh, ongi 10 000 iste kohta, on ju, aga siis nad juhatavad just vaata täpselt lava ette, on ju. Et ei, sinna ritta, sinna kaugele ei tohi istuda, siis sinna lava ette. Siis... No, see paneb 10 000 täis ikka, tänaval kutsub siis, kui on vaja. Ja siis sealt, või siis nagu veel edasi, mis on Halekokk Areena teha, staadioni stand-up. Mm-hmm. Seda ei ole Eestis keegi veel teinud. Või, kõlab üli halvasti. Mm-hmm. Ei tahaks teha. Välismaa omad teevad, aga see on ka see, siis sa nagu publiku liikmine on halb, sest sa vaatad. Jah, aga meil on see ka, et see on umbes sama öelda, et... Sa võid teleka stand-up, et... just parem oleks kodust vaadata. Mm-hmm. No, tšau, kuule... Oi, ma tänan, aitäh, ma lindistan praegu. Oh, tervituse kuunule ka. Sul ema helistab. Ja ma olen podcasti lindistan praegu. Välis. Ja tere Eesti rahvas, jah, aitäh. Ja ma olen tööl ja praegu, pärast poole räägib. Teeme nii, tšau. Jah, aga kas... Mul on täna sünnipäev ja siis inimesed vahepeal helistavad soovivad palju on. Raske on, aga... Raske on saada aasta vanemaks. Jah. Uude kategooriasse kukkuda. See on 34, vaata. Jah. Enamus asjad on mingisugune... 24 kuni 33 ja 34 kuni 42 ja... Jee. Mis kategooriad need on? No, kuskil vanuse uuringute ja selliste asjade vanuse kategooriad. Nagu generatsioonid milleniaalid või? Vist... Boomerid ja... Ei tea, ma ei tea, kas on selle järgi. Aga jah, ma olen... Mina olen veel milleniaal. Tehniliselt vist. Mhm. Ja. 89 on milleenial veel. No kõige vanemad milleenialid ilmselt on juba mingi 40 midagi seal ringis, kõige nooremad on, ma ei tea, 20. lõpus, 25-6 äkki. No seal peaks ikka enn... See, 97 algab see. Jah. Ja seal ka see materjali vaata, sellepärast, et on öeldud, et Gen Z-l on väga oma huumori meel, eks ole, seal võibolla see ongi see, et kui sa nüüd erineva generatsiooni koomikud on ju, et siis kui palju siis, noh, boomerid ja väga palju publikus ei ole, aga on ka neid tegelikult, et kui palju neid on ja kui palju on milleenile, et eks ole, et see generatsiooni vahe kindlasti mingil määral seda huumorisoont ka mõjutab. Jah. Jah. Nagu mulle juba öeldi, et ma olen nõukaja inimene, nii no, kui sa tuled nõukaja faktidega, siis... Jah, pandi paika. Sa tuled rääkima, et ma ei tea, et kas Gorbatšov on ikka veel võimul ja keegi ütleb, et ei, et see... Meil on Alar Karis.
Fairpoint. Ei selles mõttes küll, aga see ei ole nüüd nagu, kus ma ütlen. See on natuke teise mastaabi informatsioon. Aga okei, aus. No, see on umbes see, et kuule, kas sa Leningradis oled käinud, mis sa oled teise on Peterburg nagu no. 30 aastat. Olen käinud küll. Mise mõtsin ka, et see oleks, noh, ma enam ei läheks. No, kunagi ma mõtsin, et võiks käia, aga noh. Nüüd kui seda hakkas, ma ei hakka nagu Putini režiimile raha ju viima ometi. Peab ootama natuke. Käisin kooli ekskursioonis. Jah. Kummas? siis ta oli juba Peterburi nime ajal. Karl käis pioneerilaagri. ma käisin ja no, ma pidan passi näitama, veel oli okkupatsioon. Ei. Nii vana ma ka ei ole. Aga see oli kena, käisid siis mingi Ermitaažis ja seal ja, hästi uhke on. Ja siis peaaegu sain metroos nuga. No. Autentne kogemus. Ja. Täis ennast. Ja mul oli selles mõttes hea, mul tuli isa kaasa. Ja siis me käisime... See oli nagu see, et nagu klassi ekskursiooni alati mingi paar, mingit vanemad pidi olema kaasas. Jah, põhimõtteliselt küll. Ja siis mul nagu paps oli alati see, kes oli, tuli kaasa reisile. Aga mul oli, me hängisin lihtsalt papsiga kuskile, käis tegime omi nagu seda tuure ja värkimise iganes. Aga jah, siis oli ja siis ma mäletan, tagasi teel oli suht naljakas, no see Narva piiripunkt on ju. Ja siis kui noh. Kõikidelt umbes nagu Pinokkiast nugevad raputati välja, lihtsalt kõikil olid nagu mingid noad ja asjad nagu ostetud, sest enne seda just põhimõtteliselt seal piiripunktis müüdi, vaata, et sa tegid kuse pausi ja seal oli tüüp, noh, lett oli väljas, kus oli kõik on noad ja plaskud ja mis iganes asjad ja siis olid nagu, noh, võtame siis kaasa, vaata, mina ostsin täiega, võin öelda, nii-öelda ametlike mänge. No arvuti mängi, sellepärast, et Venemaal on, noh, seal on see oma mängu, see on, seal on soodsamad mängud. Ja siis ma Farguse firma, kuigi ta on põhimõtteliselt piraat. Ja siis ma olisin, jah, Diablo 2 venekeelse niimoodi, siis mul tihti peale mingid mängud olid sellepärast venekeelse, et ma ei saanud aru, et ma ei saa enam nüüd tagasi muuta keelt. Nii et jah, mingid mängud, full Warlock oli, oli noh, venekeeles, eks? Warlock. Ma olen mag. Ja Wagner. ja, fighter ja Wagneri Wagner. Tulistas Bahmutist siviilelanik. Veider mäng. Ma see Call of Duty iga aastaga lastakse aga veidra oma uuenduse eest. Prigoosinina mängida. Call of Duty Special Ops. Yeah. Mm. ma ei tea, kas ma enam saaksin, sest mul on ju suguvõsas on see kunagine spioon, see Varma, Aleksandar Varma, nii et see on noh, nagu, võetakse kohe maha vist. Kas ta on elus veel? Ei ole, noh. kas ta hukkus in the line of duty? Ma ei mäleta, ta oli diplomaadi nimel, aga ta oli spioon ka. Ta oli double agent. Mhm. Et ta oli ikkagi lõpuks lääne pool. Mhm. Siin kohal mainis. Igaks ju tänapäeva selles kolustikas, et ta oli ikka lääne pool. Ei noh, ütleme, ega sa ei pea kellegi teise pattude eest tundma nagu ise süüdi. KGB vanaema tegi oma asja. Ja see, mis mu isa sõja ajal tegi, või selle. Mis sõja? Mitte sõja, vaid... Afganistani. Jah, selle ajal. Seda ma ei tea. Ma tean, et ta oli uurel juba mägedes vangis, mis see. Aga muidu on fine. Ja, sest tal sõbrad Tõrva linnast kasvas ülesse. Mm-hmm. Suure osa nagu ajas suved ja niimoodi, et seal... Ja siis need tüübid tulid alati suht nagu Afganistanisega täiesti muutunud meestena tagasi. Et, sest üks tüüp oli seal, kes oli niimoodi, et ta oli kaks korda kaotas oma selle nagu, ma ei tea, kui see suur oma gruppi põhimõtteliselt ära, mis iganes see lahingrupp on. Et ta oli mehaanik.
ja siis käis nagu tegemas niimoodi, et sõitis oma sellest, noh, läks test auto, testi tegema, noh, selle auto, noh, sai korda, nii läks ta sellega korra tegi, tuli tagasi ja kõik on ära tapetud. Ma ei tea, miks on nii näle. Kas ta tegi Talibaniga koostööd? Kui see nagu mitu korda juhtub, see nagu veidi kahtlane. Ja siis ta tuli tagasi ja su ema kirvega taga tänaval. Nagu Semir Cobra 11, noh, seriaalist. Ja see kogu aeg paarinud on. Aga ta tuli ka, noh, ja siis oli see, kui keegi tuli nema, kes, noh, venelanitud lihtsalt toppis prügikasti. Nagu võttis, noh, füüsiliselt, see oli, noh, hästi tugev mees, lihtsalt, noh, pakkis su prügikasti kokku, kui see oli venelane tõrvas. Sa ei tahtnud olla venelane tõrvas. Ma tõeks võinud Lasnamäele tulla. Sest on, nagu, nii palju tööd lihtsalt. Nüüd prügikasti ei olegi nii palju, kui ma panen nad kõik. Ja siis ta rääkis, et ta oli tulnud traktorijuhiks. Isa rääkis sellel, et siis oli traktorijuhiks, siis ta oli kogemata. Tõrvali rahvas kindlasti teab seda lugu, aga oli kogemata. Ta oli poodi viina järgi läinud, aga traktori jätnud sisse. Ja siis sellise pea tänava juures oli jätna. Traktor oli maie sisse pannud üle maja. Kohviku vist oli sodiks sõitnud. Ma mõtlesin, et on see, et käis poes ära ja siis tuli tagasi, kõik teised traktorijuhid olid surnud. Üks kõik, kus ta ära läheb, käib vetsus ära ja siis tuleb tagasi. Kõik on lihtsalt brutaalselt tapetud. Ma ei tea, kuidas see juhtub kogu aeg. No nii, igatahes. Ja siis? Hoiame siis kätt siin pükste peal. Kõik on full. Näega monsteri plekki ole häbi plekki. See võib olla, ma ei tea, see... Äkki puhastab isegi. Ei, kindlasti söövitab kõik asjad. See oli minu viga, et ma jõin see, kui sa räägid. See, ma olen varemgi põletada saanud. Räägid traktorijuhtidega oli ka niimoodi, et jõid nii palju, et noh, et täna olid selle veini, et mis see odav see marja vein tolla ajal oli ainu poes. Ja kõik nagu pudelik koos on ju, no nii purjus vaatad, hoidsid üksis nagu selles mõttes gravitatsiooniga püsti ja siin on see, et no nii poisid võtame ja siis kõik korra kallutusid võtsid ja siis kukkusid jälle, noh, käsi pidi vaata kokku tagasi. Jee, jee. Ja vanasti vist neil oli ju see mingi vibratsiooni tõbi ka vaata, et ta oled traktorist välja, siis väriseb ikka edasi. Siis on ka raske juua vaata. Tagurpidi, aga alko värin, et see on nagu tagurpidi vaata. Canceldavad üksis tagurpidi. Jee. See ongi see, et sa pead jooma, et nagu tagasi normaalsusesse saad. Aga see oli nii hea ja siis isa rääkis kõik need lood ära ja selle, kuidas nad olid käinud mingi sõitmas autoga, noh, niimoodi nii purjus olid kõik olnud, et vaata, toodi üks tüüp siis rooli ja siis teibiti tal käed kinni, nagu rooli külge. Nad siis muidu, noh, käekukud. Ta oli kõige kainem mend. Ta oli kõige kainem. No isa oli kainem, aga isa on 90% pime ja nad vaatasid nagu, et kurast, et noh, et kuigi ta, noh, motikaga sõitis. See oli pohku, kui vaata, et tolle ajal anti kõigile motikaga. Jah, et need inimesed said luad, aga värvi pime, et ei saanud. Isa jääs sünnis sa, et jääks, et sõitki tauksavulas moos. Noh, nothing on ju scarring silmadel. Jah, see oli ilma lubad, et ta nii pohku. Vahel. Aga siis jah, teebiti käed sinna roolikülge, siis muidugi sõitis kurvist välja niimoodi auto käis üle nagu katuse paar korda, aga kõik, mis juhtus, et tagumine nagu autoklaas kukkus tervelt välja. Yeah. Ja siis kõik need lood räägib ära, no, umbes jah, kuidas pakib tüüpe prügikast ja jääb kirvega ema taga ja siis on see, et lähme siis, ma tutvustasin oma lapsepõlve sõprade, siin on maie sisse, ma kutsub paar, ma võin õues ka olla, thanks. Yeah. Ma ütlen kauge tšau. Jah, kas sa tahad psühhopaadiga tuttavad? Põhimõtteliselt oli, tule joo psühhopaadiga, teeme ühed viinad. Ma olen nagu, I'm good. Okei, korra vetsus ära, kui see on okei. Okei, muidugi,
kõige väiksem poiss läänes. Ta ei tule tagasi. Teisse, kuidas sa juba tagasi kusasid? Koridori või? See oli tõesti. Sa ei jõua ju sinna nagu, ma ei jõua jalutadagi selle ajal. Sa mõtlesid ümber. Koridori lõppu, kas sa tõesti lihtsalt. Till väljas koridoris praegu, ma keegi peavad nõu. Nagu tähem. Ja mis sa päriselt tegid? Mis sa päriselt? Ja ma käisid narkotsi tegin. Tegemas. Käve jooksid. Triipu, jah. Aha, okei. Okay. Ta me teame küll, jah, mida need noored teevad. Väiksid. Ja nüüd on, mida teevad? Nagu see, mis on see A-rühmast vaata, see... Alati Hannibal tegi maitses, kas kokaiin on puha, sa lähti, päris hea. Ma alati pedi nätsu sisse. Noa, aga lõikas. Jah, 1900-ndate alguses, 1800-ndate lõpus. Nätsu sees tihti kokaiin. Tundus, siis oli üldse lahedam. Jah. Nagu lahedam nätsu närida, lahedam limonaadi juua. Lahedamad asjad olid seal sees. Ja. Tean, et kunagi oli kofeiin oli ka illegaalne. Ja siis mingi paavst ütles, tegi legaalseks seal, ütles, et see on liiga hea, et teeme legaalseks seal. See on põhimõtteliselt, jah. Aga kofi on nii kaual ka, et seda on nagu raske. See on, mingi, see on põhimõtteliselt ainult käsi, mis nagu inimesel on lihtsalt hea. Tal ei ole nagu väga suuri miinuseid. No kui sa muidugi sõltuvus see, ei no, aga siin on muud ained juures, mis teevad seda, kui sa lihtsalt seda nagu kohvina jooksid oleks tervislikum. Aga see ongi võibolla see, et nii paljudel on see harjumus, et siis kõik on nagu, et noh, jah, me ei saa ära keelata. Ja. Kohvi juures pigem ongi kahjulik see, kui sa paned nüüd, noh, siin on mingi 10 suhkrut juurde, see on see, mis tega, kui sa musta kohvi jood, sa oled küll psühhopaat, aga sa oled tervislik psühhopaat. Mina ei ole musta kohvi. Sellise mainin. Ma joon džinni toonikuga ja musta kohvi, see ütleb minu kohta kõik. Aga džinni kohviga? Vaja siis, jah. Ma ei tea, miks vaja oleks. Võtsin, jah, et mis senaarium see oleks. Ma ei tea, kui vaja. No see võib päris intrigeeriv olla. Nii, aga nüüd oled stand-upi teinud aasta aega. Kas enne nagu vaatlesid ka mingit, oli ka nagu Eesti stand-upi siis kokkupuude või vaatasid nagu välismaa koomikud ka või? Ma vaatasin Eesti oma aasta põhiliselt. Okei, okay, väga hea. Ma veits vaatasin välismaa oma. On sul meie nimi välismaa omades, kes sulle meeldis ka? Enam ei tee kahjuks, aga Hannibal Buress. Buress. Ja siis see teeb räppi. Noh, jah. Aga tegelikult Eestis oli ka nagu, eriti kui need see algas nagu rapi skene ja stand-up oli mõnes mõttes nagu väga sarnase hustliga. Tauri küla, nimi, mis tuleb meelda. No, Tauri on... Ma ei teagi, kas Tauri, kas oli MC Underground või Underground MC? Underground MC vist. Okei, edas pidi tean. Kas tema tahtis tulla nimel Mix Väger või? Ta vist esimene open mic, jah, ta lasi endast line-upi panna nimi all Mix Wagger. Jah. Okei. Okay. Me pullisime ta sellest siis selle. Eks sa mäletad oma esimest mic, jah, mis nagu, mis tunne oli ja kuidas sa nagu pärast rahule jäid, jah, värki? Väga hirmus oli, ma tean. Kus sa tegid? Üks kõiges. Ma ei tea. Okeilt läks. Ma ütleks, et ei olnud väga. Okei, okay. Ja no esimene tihti peale lähebki tööd üpris hästi, sest vaata noh, eriti kui host oskab õigesti teha, et ta nagu toetab, paneb rahva sinu poolt on ju, aga teine on tihti peale siukene natuke teine elamus. Kuidas sul see võrdlus teisega oli? Ja ma teise tegin mingi 2 kuud hiljem. Jaa. Tegin Von Graalis ja siis Ardo hostis, ma mäletan. Ja see oli nagu Von Graal ja oli nagu täis, et nagu te tegite selle, see oli algorus ja siis te tegite selle rõdu ka veel lahti. Sest nagu inimesed ei mahtunud sisse ära. Ja ma arvan, et see oli mingi üle 100 inimese kindlalt. Ja siis ma mingi bombisin reigelt. Tegu mingi vaikusesse mingi 5 minutit. Aga see oli minu hostimise pärast, sealt sinu süü.
Sa mäletad seda? Tegelikult ei mäletad. Ja siis viimase nalja ja siis Aga mis seal nagu open mic siis lihtsalt või? Jah. Meil olid vahepeal jah, ma olen kraalis open mic'i tal. Piletiga show tulid üleval, vahepeal all olid open mic'id. Vahepeal tegid siis open mic'id olid üleval mingi. Nendele ma ei jõudnud. Aga siis mul viimane nali oli selle, et ma küsisin publikult midagi siis. Ja siis nali on, et küsin midagi ja siis ütled, et aah, tegelikult on sedasi. Ja siis ta ütles ära, mis on sedasi. Ah. Ja siis ma olin nagu, oi jah, on küll. Siis ma läksin ära. Jüpp, pole midagi lisada. Faktuaalse kõik korrekte, liigume nüüd siis järgmise koomiku juurde, aitäh, mina olen nüüd Martin. Cool, cool. Okei. Okay. Jah, see nali oli Austraalia peaministri kohta, et ta siis suri uppudes vaata. Ta uppus ära ja siis ma küsisin, et kas te teate, mis tema mälestuseks püsti pandi. Ja siis keegi arvis, swimming pool. Ja siis oligi swimming pool. Mingi Harald Holt swimming pool või swimming center või midagi siukest. See on, aga see on Austraalia huumori meel on siukene. See on umbes nagu me teeksime Edgar Savisaare matkaraja vaata. Jee. Nagu. See on nagu päris. Silkalla see pank. Midagi siukest. Jee. Aga see on nagu hea, et sa noh, nagu otsustasid edasi teha ikka vaatest võibolla mõndadel on võibolla niimoodi, et noh, eeldavadki, et kohe peab nagu mingi üli hästi minema ainu. Ja siis kui ei saa seda nagu, noh, et kui ei ole mingi full kill kohe, siis noh tunnevad, et okei, noh ma võibolla see ei ole mulle ainu, aga tegelikult ongi sellised nagu pead nagu edasi grindima kogu aeg ja noh, lihtsalt noh, sammult nagu paremaks saama. Ma arvan, et ma killitsin esimest korda siis, kui ma olin pool aastat teinud. Jee. Äkki siis ma ütlen. Jah. Mis sa killimisel silmas peaksid? Kui hästi sul läks? Kus see oli? Või nagu, kus, mis, nagu maali mulle sõnadega pilt sellest oma esimest killimisest? Kui ma eksi, siis kas see oli Rauli või see Kail oli meil, see oli siis reedel oli Mökku Maik. Ja siis ma, nagu inimesed nagu karjusid nagu naerdes. Ja siis Sander andis rusikat. Väga hea. Seda ka hea ütles. Aga see on õige, sest killimine jah, kui karjudes naerdes, see juba on see õige reaktsioon. Ma arvan, et see on jah, et see, ja see on nagu sa tunned ise ära nagu ka. Sisimas ilmselt, et noh, see oli see. Kui palju pärast seda esimest korda on meil sellist olnud? Kui nüüd ole julma küsimus küsida. Ei, no see oli ikka haige, mis ma seal tegin. Et no, ma olen killinud, aga mitte nii kõvasti. Jee. Väga hea, väga hea. No vähemalt, aga kas sa oled peale seda pomminud ka? Jah. Okei. Vähemalt sa siis, vaat see on ka, et sa saad aru, kui sa pommid või mitte. Ma leian, et meil on võibolla, kui vähemalt kõrvalt vaadates, meil on Eesti stand-up kultuuris see selline väike huvitav fenomen, kus inimesed õhtu järgi söövad sitt, aga ei saa aru, et nad seda teevad. Tulevad maha, on nagu muuleks väga hästi. Nagu rahvas läks ära. Inimesed astusid välja sinu sette ajal, ei tulnud tagasi. Ma ei ütleks, et sa killisid praegu. Mitte see, et sa nagu sulle mõeldud. Jah, ei mõelda. Mul ikka vaar päris halva on olnud ka. Okei, see on hea märk, et sellepärast sa Sandri tuli kasvas ka, sest sa saad aru, kui sa pommi. Ja samas ka saad aru, kui sa killid. Et see nagu see ene, see tunnetus just, et kuidas sul läheb, on nagu suur osa koomik olemise puhul. Ja see on selline, sa pead endaga natukene, kus mõte on kasulik ole, kui sa oled endaga väga aus. Liiga aus isegi, kui sa oled enda vastu või mõnes mõttes kriitilisem, kui isegi publik siin on kohta on, eks ole, kui sa publik on nagu keskmise reaktsiooniga ja sa oled, see oli pask, vaata, siis sa mõnes mõttes motiveerib rohkem ja sa tahad olla veel tugevama veel, et nagu lükkad edasi, on ju. Aga noh, see ei ole su enda hinnangul alati kerge, et see on see ikka tasakaal.
Ja Ari rääkis ka kunagi, et päris huvitava võrdluse nagu, kus ta ütles, et no stand-up on alati selline asi, et no ükskõik kui kaua sa teinud oled tegelikult, et sa võid alati noh sitta süüa tegelikult. Et isegi kui sa oled mingi killind kaua aega, sa võib ikka pomm ka tulla, et noh, näiteks kui sa oled, ma ei tea, mingi odaviske või midagi, sa oled mingile tasemele jõudnud, et siis sa, no, sa viskad alati ikka noh oda, noh kui see ei lähe just ülikaugele, ta mingi kauguse nagu saab ikka alati kätte. Et sa ei ole see, et sa järsku viskad mingi 5 meetrit ainult, on ju. Aga stand-upis, noh, vahet pole, kas sa oled mingi aastaid teinud, sul võib ikka olla see, et noh, sa võid kas täis killida või siis noh, täis pommida ka vahepeal. Et sul ei ole jah, kunagi seda nagu kindlust, et okei, nüüd ma olen mingi 7 aastat teinud, et nüüd kunagi ei pommi enam. Et see võib ikka alati väike juurde hiilida. Väike pomm võib nurga taga olla. Et see on ka nagu niuke hea selline asi, mida meeles pidada. No, et kui juhtub, et siis igal see ka alati, et oh, nüüd on läbi vaata, ma enam ei oska või taha, see oli see. See pidi tulema millalgi see pidi tulema, nüüd nagu proovimisest üle saad edasi liikuda. Yeah. Ja nagu see on ka, noh, nii nagu, noh, kuidagi, see nii nagu nussib sinu nagu ajuga mõnikord, kus sa nagu, sa võid sama materjaliga nagu üli hästi teha ja siis nagu sitta süüa. Ja veel nagu sama venue, 2 õhtu back to back, üks on noh, üli hea show ja teine on üks kõige veidram, mis sa kunagi teinud oli, nagu, mis veidra atmosfäär siin on, vaata. Ja sa tuled nagu tuppa sisse, nagu lavale lähed ära ja sa saad kohe aru, et nüüd on perises, nagu, et see atmosfäär, sa teed esimesel line ära, nagu, et no midagi on off, midagi, no siit täna ei tule, sa ei tea ise ka, miks nagu ei hakka tulema, aga mõni päev on selline. See on huvitav. Sa käisid Fringil ka, Edinburgh Fringil olid nädala aega. Räägime sellest elamusest ka, kuidas, noh, tihti peal isegi aasta aega teinud ja Fringile tulla, et see on juba isegi, mõtleksin, noh, mõnes mõttes vara või selline nagu väga usin oled. See on big dick move, ma ütlesin. Jah, see on see kõige terminoloog. Ja sa tegid spotte ka ja said nagu esineda. Jah, ma sain, no ma ei saanud palju, ma sain mingi 1-2 spotti päevas. See on... Või noh, üks spot tavaliselt. See on väga hea esimese korra kohta, kui sa oled niimoodi teinud, see on väga hea. Ega ma tegin esimene aasta ise samamoodi. Ma arvan, et siit lüksin ka, et võibolla 1-2 päevas that was it. Ma tegin gongi showd, esimene show oli gong. Ma saan rets, kongi show on rets show. Jah, ja siis nagu, ma nagu, seal, kes ei tea, mis kongi show on, siis vaatajatele või kuulajatele, et 3 inimesele antakse nagu publikus lipp ja siis kui nad kõik 3 tõstavad üles, et siis siin nagu saadetakse minema. Igal ühel on 5 minutit ja siis kui 3 lippu on tõstatud, sa saad kongi või kui 5 minutit saab enne täis, siis siin nagu lastakse, sa võidad nagu. Jah. Sa oled läbi pääsenud, siis sa ei pääsenud nagu edasi. Ja siis seal oli nagu huvitav fenomen, et nagu esimene sai, nagu tegin 2 korda kongi, esimene saab nagu alati läbi, isegi kui neid nagu halvasti läheb. Ja siis mida nagu rohkem, mida edasi läheb show, seda nagu kiiremini antakse lipp vaata. Jah. Popov, me tegime Popovi koos, ütles, et ta nagu mingi massipsühoos nagu, et see on neile nagu meeldib, koomikutele nagu teha seda. Et ma ei meeldi. No meile ei meeldi aga. Ja siis ma nägin, ma sain 2 korda lippu. Esimene kord Popo ütles, et ma mingi öösel sonisin. Aha. Ei lasknud tal magada. Ja sa muidu ei soni öösel? Ei. Ja muidu ei räägi, okei. Nii traumaatiline kogemus. Ja siis teisel show'l ma nägin, et üks naine vaata, kes lipu hoidis, ta oli küll, ta nagu naermis ajal, ta tõstis mul lipu üles, et ma ütlesin, et mida võid. Ta nagu naeris. Äkki ta oli nagu, ma ei suuda enam. Too much, nagu, sa tegid talle haige. See oleks samas, kui see, mis Ardo mulle just enne tegi, kui ma välja kõin, ma olen kummalt lipuga, ma oleks ka seda lehvitad. Valged, vaata, ma annan alla. Ja aga ma arvan, et sellel teisel oli probleem, sest et ma pidin Kylie show tegema ka. Ma panin kirja, et see on samal õhtul, aga vaata, kuna Kyle on veits nagu juhtüüb, vaata, siis ta
ma nagu valele päevale ütlesin, siis ma pidin nagu üle Edinburgi, nagu ma sprintisin tema showle. Yeah. Siis ma jõudsin kohale, siis ma sain teada, et sellel päeval üldse ei toimugi see show. Ah. No jah, no, ma ütlesin, et ta nüüd jah, juhm on. Aga või no, nagu ta on selles, et ta annab sellise info, aga sa pead alati üle kontrollima ja ta on nagu tal on nii palju neid showid asju. Jah. Ja. Ma siin kaitsen. Kyle Legacy on jutt tuleb siin 20. oktober Tallinn, 21. oktober Tartu, tulge vaatama. Ja või noh, ta on nagu ta on naljakalt ju. Jah. Nagu sa tuled vaatama tema komöödiat, ega sa ei tahagi talt mingit ülikooli loengut. Ja sa ei taha, et sul administratiivtööd teeks vaata. Mida juhim seda parem. Ta ei tee su makse. Jah. Okei, ma tegin Kylie showd. Sa tegid strippi showd vist või? Jah. Yeah. Kas sa pidi strippama ka või? Ei. No see on hea, Mark. Sest see on, seal strippi show on see, et kaks kõige hullemat, kõige halvemini läheb nema, siis peab strippama lõpus. Need järelikult, või noh, ta teine variant oli, Kyle oli mures, et kas sa täis ja see oli ka variant võibolla. Et ta ei tahtnud panna alajali strippama. See on alati variant. Seal üldjuhul ei panda naisi ka strippama. Et no, kui sa oled naine, kes on koomik, siis sa tavaliselt ei pea, aga on olnud sellise situatsioone, kus see naiskoomik on nii hullult pomminud, et no, siis ka no, peab, et no, sa ei saa ära petta, vaata, Kail muidu saab enam vähem mingi rahva, oh, siin midagi oli, aga kui ükskord oli, jah, Sandi rääkis ka, et ta on näinud seda, kus see no, koomik laulis seal ja mingisugune, noh, ta oli desperate vaata ja noh, inimesele laulis mõeld, I want your seed! Noh, tahtis noh, põhimõtteliselt, et noh, tal on last vaja ja mis iganes. No, okay. Tundus desperate lihtsalt ja siis rahvas lihtsalt on nagu noh, šokis vaata, et ei tea, mis toimub ka ja kui lõpus on see, et no nii ja kes tema poolt hääletab ja kui noh, kõik on täiesti vaikuses. Mm-hmm. Kui sa kuuled ritsikat taustal, siis ei ole see, et aah, noh, sa siis mine ära vaata, sinuga on safe, et siis peab midagi tegema. Seal oli mingi konduktor või mitte konduktor, vaid see kes orkestrit juhib, see dirigent, jah? Yeah. Ma ei tea, miks ma olen konduktor ingliskeeles on konduktor sellepärast ja mingi dirigendi tüüp, siis ta nagu teeskles nagu, et nagu riistava lõb lahti vaata. Sest ta tegi alguses nagu ta oleks dirigent, aga siis tal nagu järjest läks nagu riistaimemise peale vaata. Okei. Okay. Ja siis ta lasi pärast mingit valget vedelikuga endale peale. Welcome to the fringe, everyone! Maailma suurim kunstifestival. Kultuurkapitali taastuses ka. See valge vedelik, mis me inimeste peale laseme. Üli kallis. Jah, palun, maksumaksiga. Aga jah, seal nagu igasugu nagu, noh, outlandish asju ikka nagu, et vaatasid, kas käisite mingi crazy showsid ka vaatamas või nagu mis mingid veidramad asjad veel olid, mis sa nägid seal? Ma käisin siin Paul Currile saadeti või? Jah. Käisid? Jah. Okei, väga hea. Ma käisin ka Paul Currit vaata. Ma ei tea, see oli küll väga veidram. Ja, aga see aasta oli eriti veider, sest Paul Curry on, noh, ma ei iga aasta teda vaatama, sest minu meelest, noh, mees on geenius. Ta ei rääkinud selle. Ta tegi, jah, ta oli stand-up show, tehniline stand-up show, kus ta oli tumm, ühtegi sõna. Ja rahvas nautis, tegelikult ikka. Ta tegi vanu klassikaid seal küll, jah. Nagu jah, ta tahtiski proovida, kas show nimi oligi Stumm, mis tähendab, noh, seal saksa keeles vaid põhimõtteliselt või noh, nagu need saksa siukses slängis, eks ole, mis on inglise keelega. Ja ta oli huvitav show. Ma ei tea, ta oli, jah, mulle meeldis välja arvatud see söögikoht, mis ta tegi. Ma ei tea, ma saan aru, mida täpselt. Ma ei tea, mul ei ole selline huumor kunagi meeldinud. See on ma ei saa aru. Ei, mulle see on kuidas ma seda kirjeldan? See oma olemuselt, kui kujutame ette, et no, selle kogu selle lödistamise jätame ära, siis see on tegelikult nagu minu meelest geniaalne bit depressiooni ja nagu elukohta.
see, kuidas ta nagu sööb ja läheb edasi nagu eluga ja niimoodi, aga see on, aga ta läheb ilmselgelt liiale selle nagu, ta sööb nagu maisi helbeid ja siin on mingi hetk, noh. Ta tulistab seda nagu publikusse. Tulistab ja oma mälutud seda ja no, purskab no, seda piima ja seda kõike nagu publiku sisse ja siukene no, piserdab üle. Ma õnneks istusin esimeses reas ja siis ta oli esimesele reale vihmavarjud võtnud. Seega ma sain vihmavarju taga olla. Aga teine rida sai. See on paanika hetk ilmselt, kui sulle antakse vihmavarjud. Mida ma teinud? ma olin seda pitti, sest oli kollektsioon põhimõtteliselt tema best of, mis oligi ilma nagu rääkimiseta pittit läbi aastate. Ta muidu on iga aasta nagu uue showga ja see kord oli siuke, kui ma olin seda pitti näinud varem ühes teises shows ja ma kuidagi kellokseid pani välja, ma olin nagu, oh shit. Ei, ma nagu ootasin nagu teissugus showt pigem. Nagu Sander soovitas, siis ma ei tea, et Sander ütles, et ta pole kunagi nii kõvasti naarnud. Ja see oli, ma viisin ta sinna, mitte nüüd see aasta enne seda viisin ta, sest minagi on iga aasta vaatamas seda. Siis ja Sander jah, ei olnud midagi, sest ta on, noh, see Polgar on nii erinev, ta on see nii teissugune nagu show mõttes, kui sa, ükskõik, mis sa mõtled stand-upi kohta, ta nagu purustab need barjäärid ja stereotüübid nagu. Ja Sander, ei me naersime, me siia maani kasutame catchphrase selles showst ja niimoodi kuidagi. Et see on... No ta tegi tummasega, mina ei saa kasutada. Sinul oli tumm show, et veidel aasta, aga järgmine aasta soovitin uuesti kindlasti, et on mingi uus show. Ma tahan, et ta Eestis ega tuleks. Mis oleks väga hea. No. Yeah. Üle 2 meetri pikkune iiri mees. On väga tegelikult, ta näeb välja siuke väga, kus ma ütleksin, ahukartust äratav. Suur. Peale selle ma tegin Rauli showd. Three Sistersis. See on hea ruum, väga hea ruum on see. Too, yeah. Mis ta sai. Põhikohas, põhisuur ruum, korralik lava. Hili on paska ka, korralik lava. Läksin üle aja küll, aga... Õnneks läks hästi, okay. Ta ei pahandunud minuga. Nice. Ja siis ma sain mingi hotellis, kus sa saad kordega ööbida. Ja, see on nagu suur sein oli mingi, oli, ja, mingi petkast, seal oli mingi sadu korda pilte, kes seal on käinud. Ah, kuulsad koerad nagu, kuulsuste koerad siis, ja. Ei, kes nagu üldse on koerad käinud seal. Üli veidur konsertsioon, tahad. Ja siis ma sain seal esineda, ma sain mingile kahele inimesele esineda. Vaat see on fringi kogemus, kui sa saad kahele inimesele teha, sest seda eriti sa mujalt ei saa. Aga ma ei pomminud seda showd. See on väga hea, täpselt, see on, sa arendad nagu teissuguseid oskusid, kui intiimsemate showd oskust ka kindlasti fringin. Plus inglis keeles ka, mis on nagu... Minul esimene fringe, kui ma käisin ja ma sain nagu inglis keeles panin naerma inimesed, kes olid noh, teisest riikidest, teisest kultuuridest. See hetk on see, kus mina sain nagu aru, et ma saan seda universaalselt teha, et see on oskus. See ei ole lihtsalt see, et ma oskan Eestis teha Eesti inimestele Eesti kohta nalja, vaid ma oskangi stand-upi teha üle maailma, kui vaja. Et see nagu on enesekindlusele kindlasti aitab kaasa. Aga ma kuulsin, et sa ööbisid ikka Popovi juures ja põhimõtteliselt olid nagu keeranud tema jalgade ette. Nagu, või, ja ta oli nagu voodis ja siis ma magasin tema istmiku vahel. See oli nagu väga kitsas tuba, nagu see, kui sa seda veel kitsamaks teed. Ja siis ma õhtuti nägin ta jalgu enne magama ühekat. Aga sa olid nagu voodis või sa olid nagu põrandal voodi ees? Põrandal? Eka voodi ees nagu koer võib-olla. Vaata, mis kunsti nimel tuleb teha. Ja siis sa nägid ta jalgu, kuidas need olid? No nagu burrito on. Kokku surutud burrito. Ma ei tea. Ta tegi hästi, ta kõndis ka alati mingi mäest. Ta tuli, et ma kõsin täna käisin, kõndisin 10 kilometrit, käisin mäes. Mäe otsas tulin tagasi, mitte on show. Ma ei taha teada, mis nagu olukorras need jalas olid. Jah, ükskord jooksis neist isegi verd.
püüad magama ja teis tilgub. Mis see on? Higi või? Haa, jalaveri, lahe. Ja siis enamus aja. Meil me student accommodationid, vaata, kuna Popov on õpetaja, lektor. Siis ma enamus aja olin seal ühisruumides, seal köögis istusin. Tõsin Popovil hingata. Kas oli rohkem Popov või nagu sinu tervise jaoks? Ma ei tea, mõlema. See oli nagu mõle, see oli Popov two-way street. Nagu seal ei olnud ruumi, kus olla. Ei, no jah, ma saan aru. Aga mina oleks showdel kogu aeg olnud muidugi. Ma ei tea, kas sa käisid siis vaatama, palju showsid. Jah. Okei, okay, õige vastu. See Popovi taas oli nagu laud, aga tooli ei olnud. Väga huvit. On kui kooli laud, aga tooli ei olnud. Nagu mingi põrgust disainitud tuba vaata. Ja vetsu ei saanud lukku panna ka. Äkki seal ongi see, et nagu tahad tooli, siis maksa juurde. Tahad lukku panna vetsust, maksa veel juurde. Võtta ainult selle kaalt kaasa, vaata, või see mingisugune prilllaud antakse sulle tavalugu kaasa. Jaa, osta prilllaua subscription. kuidas sa see fan? Ja ventilaator. Ja ventilaator maksis ka mingi lisaraha mingi. Aha, okei. Okay. See on mingi 24 tunniks reendid. Mingi 15 poundi eest. Nice. Yeah. See on päris, see on iga edisi. Ja selline nagu vahepeal oli kuum. Jaa. Muidugi Popovi keha kitab. Ja siis ma nagu, ma üritsin raha kokku hoida, siis ma nagu ostsin hommikuks, ma käisin seal Sainsbury poes, ostsin endale ühe poundi seid pepperoni pizzasid. Noh, sealt saab, jah. No seal on teine, seal on meal deal, mis on nagu kolm naela, said joogi korraliku mingi, noh, võikusöögi või ka puritad või mida. Neid ma ei leidnud, aga ah. Ma sain ära hommikuks. Seal on tervis Monsterid. Monsterit ja pepperonit. No samas see on õige ka, see on lähene diet. Ah, ja siis ma käisin Pizza Hutis. Ma nägin Pizza Huti seal välis selle klaasi peal oli nagu deal, et New York pizza ja siis seal oli pepperoni pizza peal. Nagu mingi üli suur pizza vaata. Yeah. Ja siis nagu, jah, ja siis ma mõtlesin, et see nagu New York style pizza vaata, et siis, et see on nagu pepperoni pizza ja siis ma palusin, et please can I have family size New York pizza. Ja siis ta andis, ja siis ta nagu ei küsinud lisa küsimusi. Ja siis ma jalutasin sealt Pizza Hutist pool tundi hotelli taga, siis ma avastasin, et see on lihtsalt ilma toopingut, et lihtsalt nagu sai juust. Ja ketchup, või see tomati kaste. Margarita siis põhimõtteliselt. Aga halm, jah, või noh. Jah. See on nagu halvem margarita. Noh. Ma ei tea. Sa Palmiras seda küüslaugu seda ka said või? Ei saanud. Aa, see Palmira pizza on koht, nüüd on geniaalsed, nad on teevad seda, et see on see garlic bread, mis on nagu pizza taigen, aga see on juust ja küüslaug nagu pandud sinna, nagu see peale, see on, oh, parim esilts. Nii, mul on sulle ka mõned küsimused. Ma mõtlesin, et ma teeksin mängu kasi otsa, millega vaikselt aeg otsa saama. Aga kus sul kiire on, Karl? Minul ei ole. Aga ma mõtlesin, et ma teen tavaliselt ikka mängu ka külalisega. Teeksin klassikalist mängu hüpoteetiline horror, kus mul on hüpoteetilised situatsioonid, mis on nagu aga lausega, et üks asi juhtub ja siis aga teine asi juhtub ka ja peab arvama, kas rohkem inimesi on pigem olnud jah või ei sellele asjale. Esimene on see, et näiteks sinus saab kuulus muusik, aga keegi ei hinda sinu muusikat välja arvatud väike grupp kunstisnoobe, kes kasvavad selles 6 kuuga välja. Ehk siis sa saad kuulsaks, aga nagu lühikeseks ajaks. Oot, ma olen kuulus 6 kuud või ja. Ma olen nagu terve elu kuulus. No, sa lähed ajalukku, aga sa oled nagu aktiivselt kuulus 6 kuud, jah. Ma ütleksin niimoodi. Sellest ma loen niimoodi välja sellest. Et sa oled kuulus muusik, on ju, aga sinu fanbase on põhiliselt mingid, noh, snoobid, on ju, kes on väga nagu kindla muusika maitsega ja 6 kuuga pärast on nad, see tundub nagu selline mitte loogiline. Et kuidas sa saad kuulus olla, kui su see fanbase on väga niche, siis ei ole ju.
seda ma mõtlen ka, aga see on see, mis seal... Umbes 100 000 inimest on vastanud sellel. No ma ei tea, äkki ikka ma arvan, et keegi... Nagu sa ei tahaks nagu terve elu ülikuulus olla, aga 6 kuud ma arvan, keegi ta... iga üks ma arvan, tahaks äkki proovida. Mm-hmm. Seda küll jah, et see... See mingi royalty tiksuvab pärast, vaata, mugav. Jah. Yeah. Ma ei tea. 80 ütleks jah. Ja Arda, mis sina arvad? Ütleme mingi 57,6. Arda on lähemal ainult 27% vastamatest ühtes jah. Okei. Okay. Enamus ei taha, nagu tahaksid lihtsalt olla väga kuulsad. See on päris üllatav. Aga... Ja ma olin ka üllatunud, et nagu nii ka, nagu see kaalukaus kaldu oli. Aga keegi ei taha olla mingi hipster kuulus järelikult. Jah. Mm-hmm. Järgmine minu jaoks huvitav. Sa saad loomi oma mõttejõuga juhtida või käsutada, aga kui nad on selle käsu lõpuni viinud, mis sa neil annad, siis nad ründavad sind. sa pead lihtsalt väga täpne olema. Minu loogik on see, et sa pead siis lihtsalt väga täpne oma käskudes olema. Nagu kindel vaata, et või lõpp ongi see, et aha, jah, hüppa kallult alla vaata. Kui sa oled selle ära teinud, võime tapa ennast ära loom. See on nagu julm, aga siis te ei ründa siin tähemalt. Ma ei teagi. Aga jah, sul on võimalus nagu loomi käsutada. Ma pean mõtlema, kas keegi on sellele tund peale selle kaljult maa alla hüppamise peale. Kui paljud. Ja minu mõtte maailmas lisaks see on see, et ma ei saaks aru väga inimestes, kes ei ütlevad sellepärast, et see on ju nagu, see on sul tasuta supervõime nagu tagataskus. Sa ei pea kasutama seda kogu. Sul ei ole see, et ma pean loomadele iga kord, et ma käsklus on ju. Noh, sa ei saa muidugi noh, koera omada või midagi ütlema, et noh, vaata, istuvad siis vaata, et see on probleem on ju. Aga kui sa noh, ma ei tea, ma olen kuskil noh, metsas vaata, eksinud või mis iganes, karu tuleb, ma ütlen, et ära mind söö, mine jookse 20 kilometrit põhja suunas on ju vaata. Noh, jookseb teises suunas, mina pääsen praegu ellu. Ja ta ründab, mida on kaugel vaata. No, see on nagu võimalus ikkagi ellu jääda. See on nagu minu mõelest tasutu super võimalus. Aga kas sa saad nagu noh, mitu käsku anda või ainult ühe käsu talle nagu või miks see enne kui ta sind jah ründab? Ei, ma arvan, et see on see nagu üks käsk, sa saad nagu või noh, sa võibolla saad jah teha siukse komplektse või nagu noh, et tee mulle võileib ja siis tappa ära ennast. Arvan, aga samas, kas see on... Kaks käsku üks. Yeah. No jah, võibolla üks käsk, et sa ei saa öelda. Et nagu, et sellest ründamise osast sa ei saa pääseda nagu. Jah. Et see vihmavuss ronib sulle ninna. Sööb su aju ära. Aga samas, kui ma ütlen, no, jah, et mingisugusele karule vaata, et jookse 20 kilometrit ja mis iga sinna suunda on. Ja nüüd, noh, ma olen juba oma kodus. Ta ei tule nagu mind jahtima koju. Ta jääb ikkagi metsava, seda ründab mind seal. Ma ei teagi. Arda, ütle enne. Ukse kell, til ping-pong, ma lähen vaatama, karu on kirvega seal. Nagu, ma olen, oh shit. No ma arvan, et see küsimus on selles, et palju nagu ühiskonnas protsentuaalselt soofiile on. Selles suhtes et see soov lihtsalt hundu võtta suhu või? No jah, et iseenesest kui mingi käärik sul lahti imeb ja siis sind ära tapab võibolla siis nagu see, võibolla see ongi nende unistus vaata et nagu ütlesi jah, sured oma nagu kõige õndsamal et äkki on mingi 12,5% no 12,5% mis sina arvad? 50-50 päris lähedal 46% ütleb jah et see ongi ma arvan, et siin on see tasuta super võib me tagataskus nagu tuleb face see ei pea kasutama seda ka igaks juhuks, et on olemas ta ei ole väga praktiline aga ta on ka siukene potentsiaalselt võib elu pääst järgmine sa oskad mingit instrumenti täiuslikkuseni mängida siis muusikalist aga iga üks, kes näeb sind mängimas sureb koheselt et nad ei suuda nagu hoomata, kuidas sa nii täpselt seda teed või täiuslikus näeb siin mängimas kohe suure mitte kuuleb, aga näeb just aga siis sa võid mingi nurga taga ka mängida no jah, sa saaks siis studiosselt nagu mängida aga sul on nüüd see riske, keegi tuleb nagu
sa ei saa bändis vaata teha seda. Sa pead soolartist olema. Ma olen, no, siis sellega sa ei saa fleksida, aga ma ütlen, et mingi 30% ütleb jah. Ja sa ei saa lavale minna sellega, ka konserti sa teha. Sa ei saa eputada, jah. Siis 30% jah. Ja sa ei saa tänava muusikuna teenida. Jah, kõik muidugi. Palta tunnelis see venda. Aga samas, kes siin kinni püüab, sa oled seal, politsi tuleb. Hei, sina seal! Ring. Aga sa lihtsalt ei teeni, sa lähed sinna Palta tunnelisse, paned oma need asjad kõik välja. Ja keegi ei viska sulle münti, sest nad on surnud. Laipadelt korjad raha kotid ära. Ring. Ma ei tea, miks see banjo on, mida ta peab mängima. Probleemile lahendus. Aga hääl on ka instrument seega, kui sa nagu laulad. Oh. Või räägid. Hääle pole. Et sa laulad perfektselt. No rääkimine, toma ei läheks nagu toon ikkagi okay, no. Kõne. Aga ja laulmine. Mõtles või ei läheks kunagi vangi. Lähe. Või no sniper laseb su maha, ta ei kuule siin. Ega ta näeb sind ju. No jaa, seda küll. Aga ja häälega oleks raskem aru saada, kas ta näeb siin nagu laulmas või rääkimas, on ju. Või haigutamas. Ja ma arvan, et see hääl laulmisega läheks, see kuidagi läheb liiga halli alasse. Nagu. Ja. 30 jah. See 30 jah, ja mis sina pakud? 45. Päris hea, 41% ütleb jah. See on jällegi sõikene samas veits supervõime ju. Jah. Sa saad tappa ilma noh, otseselt käsi nagu. Plus sa oskad üli hästi midagi mängida. Võibolla sulle lihtsalt täiega meeldib kitar. Ma mõtlen, keegi ei usul sind, et sa oskad mängida. Ütleb, et näita. Aga kõige hullema see mängid nagu ja siis vaatab peeglisse. Oh no, my vanity. God best of me. Ja mõtlega ongi, et nagu see instrument. Et sa valid selle, et ma saan mängida mingit instrumenti, aga sa ei saa valida mida. Ja siis sul antaksegi nagu parmupill või mingi see, mis see on, see kõrrepill. No, Karla, siin on nagu vett alla praegu. Oda väiksed onksud korraga ja siis Karla siis lõk. See on see lõpusprint. Ma pidin ära jooma enne, kui Ardo midagi ütleb. Vaata kiiresti selle. Hinge paus ja kõik kõrgemas. Järgmine kord lihtsalt. Kanüüliga võibolla on nagu kõige mõteka. Aga sinust saab superkangelale, kangelane, kellel metsikult raha, et osta vidinaid, et kurjuse vastu võidelda, aga su vanemad mõrvatakse su ees brutaalselt. Ehk siis Batman. Ehk siis põhimõtteliselt, jah, kes tahab Batman olla, kui suur protsent. Inimesi tahaks Batman olla. Aga mitte lihtsalt nagu see, et oh, lahemale nagu noh, mul on need raha ja värgid vaid nagu koos selle kurva backstoryga Batman nagu. Sadatuhat inimest, noh, Ameerika põhiliselt vastavad inimesed. Ma ei tea, ma arvan, et need inimesed, kus neid vastatakse? Üle maailma saad vastata tegelikult. Aga suurem osa on Ameerika ja see on ingliskeelne, nii et. Ingliskeelne inforuum siis. No mingi 90. 90% inimesed tahaks olla Batman. Koos, no. Või siis vihkavad oma vanemaid. Seda küll, seda ma mõtlen ka. Mis sa arvad, kui palju, kas 90% vihkab oma vanemaid? Ma panen lihtsalt Ardole, et närvige 89. Kui ta seda mängu mängib? Ei, paneme 80. Aga see palju ei ole. Aga ma võin öelda, et ainult 37% ütles, jah. Aga ei lähemalt. Suht vähem tahab olla Batman. Näe. Äkki nad ei saanud aru lihtsalt, et see on ümber sõnastatud Batman. Jah, see tähendab. Põhimõtteliselt, jah, palju võibolla ei saanud aru. Sa saad endale erakordsed atleetlikud võimed ja vastupandamatu karisma, aga sul on igavesti kohutavad õudus unenäod. Ehk siis sa oled üli tugev, üli kiiresti oskid joosta, hüpata nii edasi, inimestele meeldid, aga iga öö näed õudus unenägusid. Ma ei tea, see ei tunda nagu.
ei oskagi öelda. Jah, see on siukene, see on nagu nendest üks huvitav, kui sul on nagu päris trade-off, vaata. Et sa saad nagu päris, päris head võimed on ju või nagu selle plussi, aga sul on nagu... Aga sõudnud okay. Unen jah, tõesti nii halvad on, ma ei tea, nagu... Kui ma õudus unen nagu siit näen, siis ma ei tea, need ei ole nii hullud. See on nagu hirmsed, aga... Jaa, no, tore. Ma ei tea, kuidas sul õudus unen nagu on. Ma olen ärganud oma enda karjumise peale üles. Siis ma saan aru, et aha, see on unen nagu. Ma nagu ärkan enne oma enda karjumise peale üles. Ma ei tea, mul, ma nägin kunagi luubi... Ma olen valailne põhjusega. Luubi peal, kuidas ma üritan mingist juveelipoest ära joosta, aga siis täpselt enne seda, kui ma ustast välja saan, siis keegi pussitab mind. See ei ole õudlunud nagu. Ma ei tea. No võibolla on, okei. Karli jaoks. See on poes. See on tavaline päev lalnud. Keegi pussitab sind nagu endless luubis nagu. See ei, Karl, no see ei ole midagi. Ei ole, ei ole. Tavaline päev. See on teisi päev. Ei, aga... Mulle tundub küll päris õudne. Aina pussitus on näha, nagu tavaline teema. Vaata. See ei ole midagi. Ma kunagi pussitsin, et ma olen nagu lõin endale noa kätte. Siin väikse põsine, siis armi on veel veits näha. Jaa, noa armid jäävad. Jah. Et ma lõin... See, ja mulle tunne, et mulle on tegelikult ikkagi episoodi nimi olemas, noa armid jäävad. Jah, ma olin vanais, aga kuidas puukoores tõmbasin puupaadikast, aga siis seda pidi väga ei tulnud, siis ma mõtlesin, et mul on teist pidi. Ma tunnen nüüd kätte. Aa, nice, okei, ma mõtlesin lihtsalt, et ma vaatasin, et huvitav, mis tunne see on. Seda ma oleks, siin ma oleksin kartud hirmselgem sihapaat, aga see on tööohutus nõuete rikkumine lihtsalt, sa lihtsalt idioot. Okei, see on see vahin. Külm oli see, tera. Ma tean, kas sa ka mäletad kindlasti? Jah, mäletan küll, jah. Ei, kus kuuma tera, ma ütlen. Et kui see oleks mingi tules läbi pandud, et kas see oleks siis soe või? Jah, aga... Oleneb kuu siin pussitatakse ilmselt, sa tunned rohkem ja vähem, siis jalga on pussitatud, siis on nagu... Siis see tundub, et see on tavaline, on nagu lõike haav, nagu see on umas nagu marraskile vaata mineks, et see oli slash, see on stab. Et siis ta on nagu noh, ma ei tea. Ma olen tõmmanud ka oma jalga mingi vastu neid ronides kriimustanud vastu, mis on see aed, kus on see nagu võrestik vaata. Mis ta on? Mitte okastraat, aga nagu... Kui sa tahtsid põgeneda sealt. Need terad või? Ei, aga nagu aed, mis on tehtud, nagu võrkaaed põhimõtteliselt ongi. Ja siis ülevalt need metalli need olid nagu veits pent või nagu seal oli siukene sees, ma olen sealt oma jalga nagu tõmmanud. Ja suht, päida sarnane tõmma. Jah. Ma nagu peaaegu minestasin. Või ma ei tea, kas ma minestasin, ma ei mäleta nii täpselt. Sul sa oled nii väike poiss ka, sul see... Eriti kui sa oled noor, see korra väikene, sul on verest tühjaks, kohe. Ei tea, see on nagu jooksnud verd, et ma nagu nägin oma lihastega. Midagi ei juhtunud. No see on, jah. Mis tahad, see on? Ma ei saanud aru. Nagu... Ja, aga mu vana ütles, et ta oli kõrval, sest teda ei huvitanud see nagu. Ta lihtsalt lasi mul pikutada. No see on fine. Aga mis sa teed selles mõttes? Kui sa lähed nüüd liiga närvi ka või lapsed, see on nagu see, kui ma kunagi peitsin ennast tugitooli taha, nagu sugulane tuli külla. Ja siis sugulane istus niimoodi, et tugitooliga lõi mulle siia nagu pähe, on ju. Niimoodi, et no mul on siin, noh, siia maani on võibolla vahepeal armi näha. No niimoodi, et verd voolab, on ju. Ma olen lihtsalt nagu teist, vaad, väike, oh, wow. Ja siis kui vanaema tuli nagu köögis või nagu, nii palju verd või? Ja siis ma sain, et aah, mina või? Siis hakkasin nagu nutma, et pidin mõni suhkru vett umbes tooma maha rahvatseda, kui ne kiirabisse minek oli. Aga seni ma olin nagu, et aijaa, valus oli veid. Et noh, lapsed reageerivadki rohkem nagu sinule, selles mõttes täiskasvanule vaata, kuidas tema nagu olukorda hindab ka ja reageerib mõnes mõttes. Tuleb olla ise rahulik, siis on laps ka rahulik tihti peale. Ma isegi ei tosti isegi saanud aru, et ma olin noa kätte. Aa, aga ta oli lihtsalt halb. Ma ei tea, ta oli
kasu vaname all oli, töötab RMK-s ja siis ta oli tal nagu abis seal. Ma mõtlesin, et ta oli väga purjus. Ja siis ta mingi töötuba oli seal. Okay. Et meisterdamine. Laevukeste meisterdamine. Okay. Ja siis ta õpetas seal. Kuidas ennast pussitada? Ma küsin viimase ja siis teeme nagu... Oot, kas me isegi vastasime sellele või? Tegelikult vist ei vastanud, jah, mis protsent on. Me ise teha jäime, ei tristisime kõrval. Ma mäleta, mis see küsimus on. Et sa saad tugevad atleetlikud võimed ja suurepärase karisma, aga sul on need pidevad õudu surenevad. Ma arvan, et keegi ütles, et nüüd osan magada. Mis kui palju jah ütleks sellele, et nad tahavad seda neid võimeid, aga uudu sulle näin. No ma arvan, et 40 jah. 40 või tegelikult 60 jah. 60 jah, okei. Okay. Kõik ma peaks äkki suuremalt mõtlema. Sest jah, sest nagu sa ütled filmile 7 või mida? Ma vahetsin, see oli mu mõttes peas loogline. Okei, okay. Filmile, et noh, et ka 40-st, 70-st. Jah, et kui, jah, et 70-st on nagu, okay. Sa ei anna hinnangut, aga 60-st on halb ja 80-st on hea. Aga see on palju rahvast arv, mitte see, et noh, anna hinnangut. Aga okei, okay, 60-st, jah. Ma arvan, et enamik inimeste elu on niigi põrgu, on ju. Ja. Et nad pigem võibolla vahetaks selle, et siis nagu... Nende päeva osa ei ole põrgu, et las siis see olla öösel. Mm-hmm. Ma pakun mingis 75. Okei. Okay. Õige vastus on... Brum, pam, pam, pa. 44% ütleb jah ainult. Ja. Kardavad õudusõne nagu see tuleb välja. Pose. No, okei. Okay. Aga me saime teada, et... Martin võitis. Teile üks küsimus pidi veel olema. Ma ei tee rohkem, sest siis võib viik tulla. Ja me tegelikult läksime läbi kenasti. Me teada on nii huvitavad küsimused ka. Aga selge, siis meil on teada. Õppisime natuke sinu kohta ka. Õppisime, miks sa stand-upi teed ja edasi. Saime huvitavaid lugusid. Aitäh, et tulid külla. Nagu küla, on su, aga tegelikult enne ma, kui ma lõpu teen, kas sul on midagi, mis sa tahad Eesti rahvale öelda? Ma ei tea, proovame Sandri tuuri või? No, aga proovame. See on õige. Sandri tuur, vertikaalne lõpmatus. Täpselt nii, üle Eesti veel ja. Käimas novembrikuuni välja ta siin läheb. Ka siis sanderoigus.ee või huumoriklubi.ee, need on need lehed, kus sa saate informatsiooni ja piletiinfo on ka seal olemas, et kus pileteid saab. Vahepeal teeb mina sooja, vahepeal teeb Daniel Weinberg sooja, vahepeal teeb Martin Levo või Hendrik Punso. Täpselt nii, et see on enam vähem random, kes millal teeb. No, meie teame, millal me teeme, ja. Aga see ennast ei ole nii pikk. No ma ei hakka siin, no sellel kuupäeval on Dan ja Martin ja siis peale seda olen mina ja et tulge lihtsalt kohale, põhiline on ikkagi Sander, kes seda tundi teeb. Ja aitäh, nagu külapoe müüja on vaikselt ka ürituselt koju läinud, olles kõvasti millegi pärast aja õnneloosis osa võtnud ja saanud seal põhiliselt saatuse kommipulk, neid lütsukomme, nõnda on ka täna episood läbi saanud. Mina olin nagu ikka Karl-Olari Varma, minuga siin stuudiost nagu ikka, Ardo Asberg, ja meie külaline seekord oli Martin Levo, aitäh, et tulid. Hei hopsti, tšau tšau. Külapood on sinu ees, sinu kõrva auguse ees.